latin c'est Viola odora. C'est de la famille des violacées. Et donc les feuilles elles ont une forme de cœur. Les feuilles sont comestibles et les fleurs aussi. Donc ça pousse plutôt dans les endroits frais, forêts, ombragées, là où il y a de l'humidité et de l'humus. Donc si vous prenez une feuille et que vous la frottez entre les mains, vous verrez qu'elle va dégager un glaire. C'est ce qui fait que c'est mucilagineux. Les fleurs et les feuilles sont comestibles, mais les racines sont plutôt vomitives. Les feuilles sont riches en vitamine C. De faire en salade. Ça peut aussi être un épaississant pour vos soupes ou vos bouillons. Décorer des cakes avec. Ses propriétés médicinales. L'aspect ORL et l'aspect inflammation. Pourquoi? Parce qu'elle a des propriétés béchiques. La violette, elle va plutôt être intéressante pour la toux sèche, car elle a une affinité avec l'eau, humidifiante. Donc imaginez si vous la déposez sur une zone qui est inflammée, ça va l'humidifier, donc lui ramener de la fraîcheur et puis la calmer. Elle est aussi antitussive, mais attention, elle n'arrête pas la toux, parce que la toux c'est un phénomène important, mais qui devient embêtant s'il est répétitif. Et la violette, en calmant l'inflammation, parce qu'elle va adoucir, elle va apporter de la fraîcheur, la toux va diminuer petit à petit. Maintenant, si la toux descend vers les troncs et les branches, la violette elle est plus intéressante, mais elle peut par contre servir en accompagnement d'autres plantes qui sont plus pour tout ce qui est branches, poumons, des plantes aromatiques. Et là, on y va pour le thym, l'origan, l'hysope, l'eucalyptus, le marube, l'aulnay. Donc comme je disais, dans le passé, on utilisait aussi les racines. Mais attention, elles sont irritantes et vomitives. Donc maintenant que je vous ai parlé de l'aspect ORL, j'ai envie de vous parler de l'autre aspect qui est non moins intéressant. Et c'est l'aspect inflammation. Alors bien sûr, elle n'est pas anti-inflammatoire, mais elle va calmer l'inflammation. Toujours parce qu'elle a son côté fraîcheur. Imaginez, vous déposez une éponge humide sur un endroit chaud, ça va baisser la température, et donc ça va calmer. Donc pour le système digestif, par exemple, si on a un terrain ulcéreux, l'estomac, ça peut aussi agir pour les constipations légères. Mais vraiment les constipations légères, parce que toujours, elle va humidifier, apporter de l'eau. La violette aussi peut soulager tous les problèmes de peau comme l'eczéma, la gerçure des seins. Elle peut aussi agir pour tout ce qui est allergie des yeux, donc bain d'œil. Et aussi pour le système urinaire, toujours son côté fraîcheur. Alors la posologie, je dirais 1 cuillère à soupe par tasse. Et qu'on laisse infuser 10 minutes dans de l'eau chaude. Et 2 à 4 tasses par jour, pas plus. On peut l'utiliser en sirop des fleurs, je vous donnerai la recette. Si on veut un effet vomitif, là on va y aller, on va faire 4 cuillères à soupe par tasse. D'où la dose. Le poison c'est la dose. Je sais pas comment dire, mais ça se disait comme ça dans le temps des anciens. Voilà, je pense que je vous ai fait un tour d'horizon de cette super plante qui est douce dans la douche. Elle pousse dans les rizières des forêts. C'est une plante, plus on cueille les fleurs, plus elles vont repousser. Donc contrairement à des plantes où il faut arrêter de cueillir les fleurs, là on peut y aller parce que ces plantes là, elles sont, plus on cueille, meilleur c'est pour la plante.